Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamanti. Sukhino vata arahanto, taṇhā tesaṃ na vijjati. Asmimāno samucchinno, mohajālaṃ padāvitaṃ. Anijjaṃ te anupphattā, cittaṃ tesaṃ anāvilaṃ. Loke anupadittā te, brahmabhūtā anāsavā. Pañcakkhandhe pariññāya, sattasaddhammagocarā. Pāsaṃsiyā sappurisā, puttā buddhassa vorasā. Sattaratanasampannā, te susikkhā susikkhitā. Anuvicaranti mahāvīrā, pahīnabhayabheravā. Dasaṅgehi sampannā, mahānāgā samāhitā. Ete kho siṭṭhā lokasmiṃ, taṇhā tesaṃ na vijjati. Asesañāṇaṃ uppannaṃ, antimoyaṃ samussayo. Yo sāro brahmacariyassa, tasmiṃ aparapaccayā. Vidhāsu na vikampanti, vippamuttā punabbhavā. Dantabhūmiṃ anupphattā, te loke vijitavinū. Uddhaṃ tiriyaṃ apācīnaṃ, nandī tesaṃ na vijjati. Nadanti te sīhanādaṃ, buddhā loke anuttarāti. Yo dhammasenāpati supūjito, paññāya pāramiṃ gato. Gambhīrapañño medhāvī, maggāmaggassa kovido. Taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ, vandāmi parinibbutasāriputtaṃ. Yo mahānubhāvo chalabhiñño, iddhiyā pāramiṃ gato. So vikumbhanāsukusalo, vasībhūto mahindiyā, taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ, vandāmi parinibbutamoggallānaṃ. Yo dāyādo buddhaseṭṭhassa, visiṭṭho dhutaguṇī muni, upasanto uparato pantha senāsanovidu, taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ, vandāmi parinibbutamahākassapaṃ. Yo cittakatidhammagaro, satimato gatidhitimato, sugatassa kusārakkhako, pūjanīyo bahussuto, taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ, vandāmi parinibbutānandatheraṃ. Yo sīlavā iddhimābhāvitatto, suṇāparantamāgamma, jotayī buddhasāsanaṃ, taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ, vandāmi parinibbutānandatheraṃ. Yo ca pubbe pamajjitvā, aṅgulimāloti vissudho, appamādaṃ samādāya, vītataṇho susaṃvuto, taṃ kāruṇikaṃ susamāhitindriyaṃ, vandāmi parinibbutāṅgulimālaṃ. Yo satthukabbo kalyāṇamitto, mahāñāṇī jinattrajo, so laṅkādīpamāgamma, jotayī buddhasāsanaṃ, taṃ vītarāgaṃ laṅkādīpaṃ pasādakaṃ, vandāmi parinibbutamahāmahindaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ, sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ, buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va, sabbārivijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ satthā, vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi, lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi, bodhirājā namatthu te. Mere tathāgata भगवान बुद्ध जी ने सभी राग द्वेष मोह को नष्ट किए हैं। सभी कुशल धर्मों को बढ़ाए हैं। अपने तन मन वाणी को शुद्ध किए हैं। वीतरागी हैं, वीतदोषी हैं, वीतमोही हैं। मेरे bhagavāna buddhajīni. Uttamacara āyasantako binā guru ke upadesase paripuṇṇarūpase avabodha karake uttama nirvāna ko pāye. Mere tathāgata bhagavāna buddhajī arahaṃ hai sammāsambuddha hai vijjācaraṇa sampanna hai sugata hai lokavidū hai anuttaro purisadammasārathi hai deva brahma mānava ke guru ban gaye hai buddha ban gaye hai bhagavā ban gaye hai. Mere tathāgata bhagavāna buddhajī bhavasāgara se pār gaye hai dūsaron ko bhī bhavasāgara se pār jāne kā mārga dikhāye hai. Mere bhagavāna buddhajī satya jñāna ko pāye hai dūsaron ko bhī satya jñāna ko pāne ke liye mārga dikhāye hai. Mere bhagavāna buddhajī param nirvāna ko pāye hai dūsaron ko bhī param nirvāna ko pāne ke liye jñāna batāye hai. Mere bhagavāna buddhajī mahāguru hai dasa baladhārī hai visārada jñānī hai mahākāruṇika hai un vandanīya pūjanīya mahāmunivar ko merā naman ho. Sādhu, sādhu. बहुत श्रद्धा से, बहुत गौरव से हमने जो तैयार किए हैं, ये जगमगाते दियों के प्रकाश भगवान बुद्ध जी को पूजा करते हैं। पूजा हो। ये मधुर सुगंधित धूप पूजा करते हैं। पूजा हो। ये सुंदर सुगंधित पुष्प पूजा करते हैं। पूजा हो। ये अनेक पुष्प मालाएं पूजा करते हैं। पूजा हो। अच्छे से, बहुत खुशी से हमने जो तैयार किए हैं, ये सभी पूजाएं भगवान बुद्ध जी को नमस्कार पूर्वक पूजा करते हैं। पूजा हो, पूजा करते हैं। पूजा हो, पूजा करते हैं। पूजा हो। साधु, साधु, साधु। आज परित्राण पाठ करेंगे हम, धज्जक्क सूत्र एवं आलोक सूत्र, रत्न सूत्र, अंगुलिमाल सूत्र, आठ आठ पाठ करेंगे। Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samuppabhullo ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyātha. Mamañhi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyetāpi nopi pahīyeta. Taṃ kissa hetu? Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsi apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāreva bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññaṃ khettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccena suvatthi hotu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Āṭaviyaṃ viharati Āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho Āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇā te sādāvuso ti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇā te sādāvuso ti bhagavā pāvisi. Dutiyampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇā te sādāvuso ti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇā te sādāvuso ti bhagavā pāvisi. Tatiyampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇā te sādāvuso ti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇā te sādāvuso ti bhagavā pāvisi. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nekkhamma samaṇāti. Na khvāhantaṃ āvuso nikkhamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te kitissāmi, hadayaṃ vā te phālissāmi, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipissāmīti. Na khvāhantaṃ āvuso passāmi, sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā phāleyya, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yadākaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ sūta vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsu suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃsu have sādhutaraṃ rasānaṃ, kathaṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddīga vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kathaṃ su tarati ogham, kathaṃ su tarati aṇṇavaṃ, kathaṃ su dukkhaṃ acceti, kathaṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati ogham, appamādena aṇṇavaṃ, viriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kathaṃ su labhate paññaṃ, kathaṃ su vindate dhanaṃ, kathaṃ su kittiṃ pappoti, kathaṃ mittāni gantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kathaṃ vecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, sussūsā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo, patirūpakārī dhuravā, uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittāni gantati. Yassete caturo dhammā saddhassa dharamesino, saccaṃ moditi cāgo, save pecca na socati. Iṅgha aññepi puccassu puthū samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā, khantyā bhiyyo na vijjati. Kathaṃ nu dāni puccheyyaṃ puthū samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo atto samparāyiko. Atthāya vata me buddho, vāsāya adavimāgamā. So ahaṃ ajja pajānāmi, yattha dinnaṃ mahappalaṃ. So ahaṃ vicarissāmi, gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ, dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yaggho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama. Seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhentīti. Evamevaṃ bhotā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ etena saccena suvatthi hotu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahe viharati Gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ voharaṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ Gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nicā yakkhā bhagavato pasannā. Ye puyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Ye puyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā eva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā araññe vanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appaniggossāni vijanavātāni manussarāha seyyathāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya. Uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhī bhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa cuggacchamaṇassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa cuggate suriye divasoti pavuccati, rahatopi gambhīro samuddo saritodako, evaṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano, Yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nacca gītehi gandhabbehi puraggato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samiddhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhinnaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nekhatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramati nacca gītehi kumbhaṇḍehi puraggato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samiddhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yattha coggaccati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yassa coggaccamānassa divasopi nirujjhati. Yassa coggate suriye saṃvarīti pavuccati, rahopi tattha gambhīro samuddo saritūdako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritūdako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati Virūpakkho iti nāma so. Ramati nacca gītehi nāgeheva puraggato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena uttarakuru brahmā mahānero sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti na piniyanti naṅgalā, akaṭṭhapākimaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akhaṇaṃ atusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulapphalaṃ, tuṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, Kumārī vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvakā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe samāpitā, āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭapuriyā parakusitanāṭā. Uttarena kapivanto janogamaparena ca, navanavattiyo ambaraambaravattiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuberassa kho pana Mālisa mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vessavaṇṇo dipaucchati. Paccesanto pakāsenti tathūḷā tatthalā tathotthalā. Ojasi tejasi tathojasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahadopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vasā yato patāyanti. Sabhāpi tattha bhagavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchaphalā rukkhā nānābījaganayutā, mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi. Jivaṃ jīvakasaddeta atho oṭṭhavacittakā, kukkuttakā kuṭirakā vane pokkharasaṭṭhakā, sukasālikasaddeta daṇḍamāṇavakāni ca. Sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati nacca gītehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūre ove namassanti mahantaṃ vītasādaraṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vademasi. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārisa āṭānāṭi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ gutti ārakkhāya aviṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭi ārakkhā suggahitā bhavissati samattā pariyāputā. Tañce amanusso. Yakkho vā yakkhinī vā yakkhapothako vā yakkhapothikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapothako vā gandhabbapothikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapothako vā kumbhaṇḍapothikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapothako vā nāgapothikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, na me so mārisā manusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā manusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhānī vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā manusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantu. Amisunaṃ mārisā manussā anavayyampi naṃ karīyuṃ avivayyaṃ. Apisunaṃ mārisā manussā attāhi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisā manussā rittampissa pattaṃ sīse nikkujjeyuṃ. Apisunaṃ mārisā manussā sattadāpissa muddaṃ pāleyyuṃ. Santi mārisā manussā caṇḍāluddhālabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā manussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño māgadhassa vijite mahācorā, teneva rañño māgadhassa ādiyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa santi amanussā caṇḍāluddhālabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa manussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisā manusso yakkho vā yakkhini vā yakkhapoto vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikanditabbaṃ viramitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heteti, ayaṃ yakkho viheteti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katame saññaggaṇaṃ mahāyaggaṇaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnighaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato punnako karatiyo kulo sīvako mucalindo ca vissāmitto yugandharo gopālo suppaketo ca girimettī ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadīmukho maṇimānī ca jotiko hato serissako saha. Ime saññaggaṇaṃ mahāyaggaṇaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikanditabbaṃ viravittabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heteti, ayaṃ yakkho viheteti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā aṭṭhānaṭṭhī ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ vuttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ mārisa gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā vuṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraṭāhiṃsu. Tepi kho yakkhā vuṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraṭāhiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tathevantaraṭāhiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tathevantaraṭāhiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā tathevantaraṭāhiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tathevantaraṭāhiṃsūti. Etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccena suvatthi hotu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Ghaṭīkāro brahmarājā imaṃ puññānumodatu. Ghaṭīkāro brahmarājā imaṃ puññānumodatu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Sanaṅkumāro brahmarājā imaṃ puññānumodatu. Sanaṅkumāro brahmarājā imaṃ puññānumodatu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Sahampatī brahmarājā imaṃ puññānumodatu. Sahampatī brahmarājā imaṃ puññānumodatu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Sakko devānamindo imaṃ puññānumodatu. Sakko devānamindo imaṃ puññānumodatu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Vissakamo devaputto imaṃ puññānumodatu. Vissakamo devaputto imaṃ puññānumodatu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Tāvatiṃsakāyikā devā imaṃ puññānumodantu. Tāvatiṃsakāyikā devā imaṃ puññānumodantu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho. Dakkhiṇena viruḷhako. Dakkhiṇena viruḷhako. Pacchimena virūpakkho. Pacchimena virūpakkho. Kuvero uttaraṃ disaṃ. Kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā imaṃ puññānumodantu. Cattāro te mahārājā imaṃ puññānumodantu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Āḷavako devarājā imaṃ puññānumodatu. Āḷavako devarājā imaṃ puññānumodantu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhatu buddhasāsanaṃ. Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavato punnako karatiyo guḷho, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo suppakedho ca girimeṭṭhe ca mandiyo, pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho, maṇimānī ca rodīgho atho sirīsako saha. Ete senāpatī devā imaṃ puññānumodantu. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuñcatu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgate. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhike akālike. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha puññakkhettaṃ anu